الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين وقال فهو الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها maka demi zat yang tidak ada Tuhan selain zatnya, Nabi Muhammad bersumpah demi zat yang tidak ada Tuhan selain zatnya dengan kata lain Nabi Muhammad mengajari lawan kita akan ilmu tauhid bahwa tidak ada yang dipertuhankan selain zat yang bernama Allah. Jadi nang ujar kita Tuhan itu ialah zat. Akan tetapi zat ini alladzi rahasia. Zat yang bernama Allah itu rahasia. Jadi bukan namanya kita jadikan Tuhan lain. Bukan sifatnya kita pertuhankan lain. Tetapi benar-benar kita jadikan Tuhan karena dialah memang Tuhan, tidak ada Tuhan selainnya. Itu adalah zat yang sifat punya nama Allah. Sifat punya sifat kudrat. Sifat punya sifat iradah. Bukan kudrat iradatnya kita jadikan Tuhan kada. Nah, itu kalau pembahasan secara rinci. Namun secara ijmal pembahasan bahwa sifat dan asma itu kadang bisa juga daripada zat. Tetapi secara rinci sifat bukan zat, zat bukan asma. Nah, itu secara rinci. Itu umpamanya tauhid itu bahas istilah membicarakan itu. Nah, cuma kita supaya paham aja tunggal di kita. Nah, Nabi Muhammad bersumpah demi zat. Nah, zat inilah yang ujar Nabi Muhammad kadada nam adanya kecuali zat ini. Kadada nam dipertuhankan kecuali zat ini. Sedikit bersumpah. Kenapa nama sedikit sumpah? Imbahnya pakai sumpah Nabi Muhammad atau pakai huruf qasam, pakai inna huruf taukid, artinya mengatakan inna ahadakum la ya'malu, sesungguhnya salah seorang dari kalian, kita berkata salah seorang dari kalian, siapa aja orangnya, pokoknya dari kita berkata la ya'malu bi'amali ahlil
ia beramal selalu. Artinya orang ini siang dan malam ada aja nang digawinya. Napa nang digawinya? Bi'amali ahlil jannati, dengan amalan orang-orang nang terdeteksi sebagai penduduk surga. Artinya orang ini gawiannya baik banget. Gawiannya itu beramal beribadat, amal ibadatnya pun pulang dasar bujur-bujur, amal beribadat kada asal-asalan, sesuai dengan petunjuk ilmu. Siang malam gawian amalnya ini kada ada nama lain, amal-amal nang dilihat dari amalnya ini orang ini pasti masuk ke dalam surga. Jawab kita dalam gawian bersembahyang, puasa, baca Quran, baca salawat, amalan ini bagus benar. Mulai lagi sampai ke Tuhan, sampai ke Tuhan. Nah, itu selalu katanya. Mulai lagi sampai ke Tuhan. Amalan itu amalan orang-orang yang menyebabkan dengan amalan itu orang ini pada lain-lain yang di sini dasar ahli surga orang ini luar biasa orang ini. Pengampun kada bisa, bungli orang kada bisa, khianat kada bisa, sembahyang kada bisa meninggalkan, puasa kada bisa pecah, bejabat bilangnya tiap tahun sampai nisab dan haulnya bejabat, menyantuni anak yatim, baik benar tadi hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, sampai tidak ada di antaranya dan antara surga, itu kembali kepada surga, antara dirinya lawan surga itu kada ada jarak lagi, illa lira, terkecuali sahasta saja. Artinya orang ini seumur hidup beramal amalan orang surga, amalan nang disuruh aja, ada pun nang dilarang dijauhinya. Kada mau menggawi nang larangan dijauhinya benar, nang digawinya seumuran mulai lagi sampai ya sedira aja lagi, sahasta aja lagi para benar sudah mati. Kurang nang ini tadi sampai nang itu masih kurang tiba amal baik badan. Sekalinya yang memberitahu kawan kita, fayasbiqu alaihi kitab, maka mendahului atas orang itu tadi, alaihi ahadakum tadi, maka mendahului atas seseorang dari kalian tadi al-kitab, ketentuan Allah. Tuhan menentukan awal orang ini. Sudah malam kita tuamannya syaqiyun am sa'idun. Orang ini sudah belum lagi bentuk jasadnya ini, belum ada lagi, masih segumpal daging nang ini tadi diandaki roh sebagai rahasianya Allah. Saat itulah Tuhan menentukan orang ini syaqiyun au sa'idun, orang ini termasuk celaka, termasuk orang yang beruntung,
sebelum jasadnya ini tadi berbentuk hanya bermula hidup saja dengan roh di dalam rahim tadi sudah ditetapkan. Ada cuman Tuhan menentukan nang itu kada berbuat zalim, tetap ada sebab, tetap ada penyebabnya. Lalu apa di akhir umur nang tertinggal lagi zira' sahasa tadi fayamalu bi'amali ahli nar, maka memperbuatlah inya tadi dengan amalan penduduk neraka. Apa itu artinya? Menggawi larangan, menggawi larangan. Nampak di antara larangan nang rancang kita bahas di majelis mana aja, larangan nang pokok benar ialah mengingatakan bala, mengingatakan ujian, mengingatakan sandangan bala. Gara-gara nang diingatakan ini ujian, bala, penyakit, musibah, akhirnya muar lawan Allah Ta'ala, akhirnya sarik lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, tuhuknya pangulun beramal beribadah seumuran sekalinya ke ini balasan sian lawan ulun lah. Belum mati aja ulun sudah timpakan bala macam-macam, musibah baru betul, belum baik lagi asam urat, sakit gigi pulang, belum lagi sakit gigi rendah, talinga pulang, mendengong dan macam-macam. Tuan. Namun kita kadang memperbekali diri kita lawan ilmu, nang ilmunya itu hanya mengenalkan lawan kita nikmatullah, nikmatnya Allah. Sakurang-kurang nikmat Tuhan lawan kita adalah sakurang-kurangnya di dalam Tuhan menimpakan bala musibah. Di antara bala musibah itu ujian itu ialah penyakit. Kita ini kan semakin berumur semakin ada aja kita, semakin berumur semakin munculan aja yang pada nyaman di awak kita. Aku jangan mengaji itu tuh aku petang malam tahan Allah ini antara maghrib isya saja 10 kali malih silam. Mungkin bahan kawa turun, bahan ada kawa kenapa kawan aku melihat tiga pada 2 minggu sudah kepala sakit aja yang mampunya sudah aja kawan diobati disuntik sudah cuma pada mau baik kejar dokter itu dicek kada ada penyakitnya kan siapa ajar nang dengki lawan amulih mengguna-gunai aku sakit kepala pada sing baikan kejar kawan pun perasa aku kada diguna-guna orang kada nih nang menggawi ini kada orang jauh nang jadikan sakit kepala nih. Oh siapa orangnya padahal kan menghantunya ujar kawan sudah ada bayar SPP kapan-kapan di pondok nomor 4 berdalam belum pernah anak di kam jua namang gawi kami kamu terpikirkan kebanyakan bayar tuh nang jadi kamu sakit kepala. Aku jadi menangguh itu karena apabila sudah bulan muda sampai bayar
spesifik akan tiap bulan itu enggak sakit kepala, berarti itu penyebabnya. Coba kita bila sudah bayar kamu apa kalau sakit kepala, nah itu penyakitnya. Kalau itu sekalinya bila bulan muda gajian sudah, sekalinya anak gajian juga kalau sakit kepala. Semakin berumur semakin macam-macam ada aja. Nah saat kayak ini, nah apabila di saat kita masih sehat, kesempatannya masih ada, kadang kita pergunakan menuntut ilmu, memperbekali kita di akhir-akhir hayat kita itu, bujur-bujur kita rasa itu adalah nikmat dari Allah, sehingga bawaan kita ini bersyukur kepada Allah. Bawaan kita ini semakin kita ini Tuhan, semakin berpenyakit, semakin banyak sandangan, semakin cinta kepada Allah, semakin mengerti. Ketika penyakit itu mbahnya dibawa diperiksa ke dokter, oh pian ini 3 macam penyakit, pian ini sudah di tekanan darah pian ini tinggi, asam urat tinggi, kolesterol tinggi. Pian banyak menangis kalau bilanya saluang bulan maulid ini, bila iwangnya tuh kambing tekanan tinggi, jeruk diantar orang di hadapan kada menggigil gaul lawan kambing, jeruk orangnya silakan rajin ketika makan kambing menangis di sini. Kenapa aja buahnya jadi menangis? Aku di rumah tapi lagi belum tulang, belum makan kambing aja 230 sudah darah. Maka aku hobi mana makan kambing. Kadang itu lagi penilaiannya. Setelah diponis dokter kolesterol tinggi, darah tinggi, asam urat tinggi, orang yang sudah belajar bahwa segala sesuatu yang ada pada diri kita ini sama-sama nikmat dari Allah, kasih sayang dari Allah. Maka ketika mendapatkan ponis saya dirinya malahan berbahagia, karena bawaan orang yang mengenal Allah melewat nikmatnya Allah, itu bawaannya semakin cinta. Bila orang semakin cinta kepada Allah karena sekalinya nikmat nang ini dibukakan Tuhan, nang penyakit nang ini sekalinya nikmat, penyakit nang ini nikmat, penyakit nang ini kenapa jadi nikmat? Penyakit ini untuk menghapuskan dosa-dosa dan kesalahanku. Oh penyakit nang ini sekalinya untuk menaikkan derajat itu nang aku lawas besar, hendak semakin dekat dengan Allah karena karena aku ini kadang mampu membersihi hatiku. Mbah nyoba amal sesedikit aku ni ujub, nyoba amal sedikit aku ni ria. Tuhan kasih sayang, tahu benar aku ni hendak dekat lawan sedikit, dijadikan sedikit berpenyakit. Penyakit nang inilah setelah Tuhan bersihi akan kesalahan dosa nang kotor nang itu, nang ini didatangkan Tuhan pulang komplikasi. Inilah untuk menaikkan derajat kita semakin dekat kepada Allah Ta'ala. Ini sekalinya luarnya aja ngarannya dokter menyambat penyakit, rasanya memang sakit kada nyaman, sekalinya hakikatnya nanti dikasih sayang Allah dan nikmat Allah Ta'ala, semakin cinta kepada Allah. Orang yang wujud cintanya kepada Allah itu cirinya ada. Cirinya kalau Allah cinta kepada makhluk, cirinya Allah Ta'ala timpakan bala, timpakan ujian, timpakan musibah, penyakit dan macam-macam. Itu ciri Tuhan itu cinta kepada kita. Dan cuma cinta kita ini kan pulang adalah buktinya. Tuhan sudah cinta kepada kita, cinta kepada Allah lah. Buktinya namun kita hendak tahu di antara orang yang wujud cintanya kepada Allah, ketika penyakit datang, ketika musibah datang, penyakit itu kan musibah yang kada bahaya.
samunnya diponis orang gula darah tinggi ya. Adalah kisah baik orang gula darah itu adalah ada itu penyakit sampai ke mati. Penentuannya, apakah kita mengenali penyakit gula darah ini sebagai nikmatnya Allah, sebagai ciri bahwa Allah cinta kepada kita? Apabila kita mengenali bahwa itu nikmatnya dari Allah, Tuhan membuktikan bahwa aku sayang benar lawan ikam, aku sayang boleh kedahandak lagi ambihan mencintai ikam Tuhan bahwa aku andake tandanya lawan ikam nang kada ambihan. Amun sakit kepala, makani obat sakit kepala, wayah sakit kepala itu bala ngarannya dicintai Allah saat itu. Bergegas kita ada tahan menyandang cintanya Allah kepada kita nukar obat sakit kepala hilang, sakit kepala tanda Tuhan cinta lawan kita tuh hilang. Orang karena penyakit gula akan obat sudah banyak makan pulang nasi banyak iya naik pulang gula darah munnya naik benar malam lalu kadang-kadang guring kau kami aja ya sampai akhir umur kadada gula darah itu baik. Maka orang yang paham, oh sekalinya Tuhan kadang-kadang menjauhkan dan cintanya lawan kita, maka semakin gembira hatinya, semakin cinta kepada Allah. Ciri orang itu cinta kepada Allah, semakin rindunya kepada orang yang dicintainya. Kita tercinta lawan pemilihan. Dahulu cinta benar kita lawan pemilihan itu rumah namaran siang sudah berkawan malam hendak aja pulang bertemuan. Imbah kita dituangkan orang yang kita cintai, kita sayangi, pemilihannya yang itu ditangtuakan tanggal pernikahan sudah bulan Luli biar Tuhan kita mau pulangkan kekanakan kita nih akur kedua belah pihak Oma mengharap pemilihannya yang ini menangis. Kenapa ikan wajar aku ikan imbah ditangtuakan hari pernikahan ikan maka ikan menangis ada ulang kahimungan ulun lima yang jadi menangis. Pertama memang kahimungan, yang kedua jadi ulun menangis nih mae ulun ini rasanya sahat juga lah menyandang yang sabulan itu nah lawasnya siapa isok negahakan ulun hendak lakas bertamuan, hendak lakas berkumpul. Itu orang yang wujud cintanya lawan Allah, semakin cinta semakin merindukan pertemuan dengan Allah, semakin mendamba-damba akan nanggujar orang kematian, karena kematian itulah pertemuan antara muhib dengan al-mahbub, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada sedikit orang yang diberi rasa cinta kepada Allah, mereka itu tiap malam berteriak di batin mereka, ya Allah, apabila pian lagi nama mengeluarkan ulun dari penjara batang tubuh ulun, roh ulun saat ini terpenjara di dalam batang tubuh ulun, hendak keluar ya Allah, di mana supaya keluar? Jadi akan lantas ulun keluar dari penjara jasad ulun ini, roh ulun hendak lepas kembali bertemu kepada dia. Asal roh ulun dari dia, ulun roh ulun hendak kembali kepada dia. Terpenjara. Nah, beginiannya dari tentang Rasulullah dari Namaran al-manam itu 4 namun Maitihi
al-manam aja adalah latihannya ma'ibihi hijam aja lawasnya jam 7 jam 9 kah makna itu memang rumahnya jam 7 besok lawasnya tanggal berapa sudah hanya tanggal 3 maka pernikahannya kita tanggal 3 lawasnya malah tuh orang nang wujud cinta lawan si basia kayak apa orang wujud cinta lawan Allah. Nih jalannya nang ini nang banyak kita lengah karena kita ini menyibukkan diri menuntut ilmu juga ilmunya lain umuran mengaji ilmu nang di luar aja ilmu nang mengurus aturan aja aturan kalau fikih menang kayak ini sah kayak ini kada sah menang kayak ini harus diulangi menang nang itu aja nang diurus mengaji ilmu tauhid kada ilmu tasawuf kada lamunnya orang nih hanya mengaji ilmu fikih aja hanya fikih aja kada tak salah kada ngaji ilmu fikih cuma nang tak salah tuh mengaji ilmu fikih aja di lamunnya ya apa aja yang orang halus semua itu nggak salah nanti sampai paham gitu kada salah mengaji ilmu fikih disuruh wajib fardu ain tetapi mengaji ilmu fikih batasnya ada batasnya tuh di mana kita ini sebagai siapa bila kita ini gawian kita apa ilmu itu aja yang dikaji namun kada ada rencana hendak umrah kada perlu belajar manasik haji manasik umrah kada perlu namun bintang dilihat kada ada juga yang banyak menijamati kada perlu belajar ilmu zakat ada pun belajar ilmu tauhid dan ilmu tasawuf ilmu tauhid itu harus bujur lacah bujur namaran aqaidul khamsin akidah keyakinan kita di 50 akidah 20 nang wajib bagi Allah 20 nang mustahil bagi Allah 1 nang harus bagi Allah 41 4 nang wajib pada Rasul 4 nang mustahil pada Rasul 1 nang mustahil 1 nang harus pada Rasul jumlahnya 50 nang ini harus lacak bujur bila lacak nang ini terus akan pulang ke adabnya yaitu ilmu tasawuf ilmu tasawuf ini kena nang membuat perhatian kita merasa terkekang hidup nang ini karena apa kayak apapun hebatnya di dalam hidup memuji kekasih kita Allah itu hanya sekedar ujian tapi mananya kurangnya hanya sekedar mendamba-damba akan merindu-rinduakan aja mananya kurangnya hanya gambar-gambarnya gambar kuasanya gambar iradatnya gambar ilmunya gambar kebesarannya aja yang kita lihat kurangnya mana apabila aku ditadapat amun orang luar orang syariat mengartiakan mati itu sakit kenapa jadi mengartiakan mati itu sakit karena nak dicintainya batang tubuh asalnya sehat lalu sakit lalu hidup tertekan karena nak dicintainya sehat mau menangis harus saya semuanya garing karena mau menerima orang syariat mengartiakan mati itu sakit kenapa karena
anak panjang tak bisa, anakku belum ganal, biniku masih kancang, mahal tahu banyak yang kada tak pakai duit, berapa tahun kada tahu gunakan, mencari yang memulakan cari kada tahu gunakan kada. Panjang tak tinggalkan itu, iya nang jadi mati itu indah benar karena cinta benar lawan rumah, cinta benar lawan kendaraan, cinta benar lawan anak bini, cinta benar lawan kabun, tak bisa lawan orang nang dicintainya nang panjang tak bisa mati itu sakit benar. Ya nang dihapus orang. Kadang pulih, saatnya sudah pulih, hari sudah saja mengejar orang Tuhan. Kenapa kakak ada naik kerja pada rumah lagi? Kakawanan sudah pulihkan mah apa lagi tanah aja. Yang kayu pamangkih kita mulitan maambil ya. Iya nang dipaksa. Namun orang cintanya bukan duniawi. Cintanya ialah yang menciptakan seluruh alam semesta. Itulah yang dipandangnya yang memberi nikmat segala nikmat aja ulahannya aja sudah kayak apa kita hidup, nyamannya, nikmatnya, bahagianya di dalam nikmatnya aja. Sedangkan nikmat itu satu sifatnya aja, satu aja pemberian anugerahnya kayak apa lah pun berdapat orangnya nama ulah nikmat. Nah ini kayak apa? Ngarang jangannya mati dan itu bercampur ke jurang. Arti mati itu bercampur ke jurang berdapat lawan Allah. Itu kita bercampur. Cuman kadang kayak itu. Lalu ada kawa kita hendak mati, maka hendak madar berdapat, sedangkan berdapat lawan kesang kasih harus dahulu roh kita ini keluar dari penjara. Umat nang itulah nang diidam-idamnya. Inilah yang membuat Nabi Musa alaihi salam nang menampar lawan malaikat Israil yang ketika hendak mencabut sidin kada terima mbah dipadahkan ujar Nabi Musa napa ulang datang nabang kamdeh ada ibang aku lo ada jeraya malaikat Israil ya ulun aja mengisah senang aja orang pandang atau Nabi Musa hadang dari jarak Israel jangan tampar lagi ulun, jangan jadi bang lagi ulun nya ulun tega sia enak lah tau mau bilang sia ulun teh abang ada disuruh aja. Nah jar Nabi Musa siapa namanya nyuruh ini orangnya Allah yang bernama Salam titip salam lawan dia. Allah yang bernama Salam titip salam lawan dia. Itu bahasa kita ya. Membahasa Arabnya Assalam yu'ribukas salam. Jadi kita pun ada keluarga binanya bina mati hendak mati. Tentang hari sudah sampai tulisan di lapang tangan kita assalam yu'ribukas salam. Si Anu binti Anu. Nah Allah yang bernama Salam bertitip salam rindu lawan kita. Yang cara usul rakan yang hanya insya Allah orang yang nabi benar ruhnya keluar pada jasad, pada kerangkeng, pada penjara tubuhnya ini dari melancong keluar. Mengarang penciptaan alam semesta yang bersifat Rahman Rahim bagi salam rindu umat kita tentu saja berbunyi hampir
Pebunyinya juga yang gurih, ujar kita, tahajudnya kita berapa kali siapa sampai dari pagi aja, jam 2 malam menelpon, sekalinya bayi diujar sekalinya bos nang merancang mengirimi angpau tawang sama maka tadi hendak saring Binando bos halo bos guring gak ini kadang mau berangkat nyong ketika utusan Allah Ta'ala datang sekalinya jemputan kendaraan jemputan yang menjemput pancang membawa kita kepada sang kekasih datang kayak begini pengantin tuh kayak begini mana sudah kawin hanya aja kalawasan bisa mendengar lagi jual bang ya Allah Pak Haji Zaini sudah kalawasan bisa mendengar lagi nambah hari nang mahadang satang sehari ya dia belisah kalau akhirnya dia belisah mahadang di antar kalau ada pemilihan maka dulu bicara kalau makan sudah kenyang mulai mencari apabila sudah kenyang makan apabila dahulunya ada kakaruan makan malam tadi pangkat guling karena apa kehandang pada satang sehari jauh kita mengantar satang ke 11 kadang itu masih jamahnya jangan kalau ada awal orang di sana baru bersiap lagi banyak mendengar membahari senovan hadrah hendak mengantar orang bahari itu memang di kami kawin itu kada jauh-jauh RT sini lawan RT sini lalu barang senovan hadrah karena lalu mendengar sudah ulang mulai tapak masih sudah kamu jas dipasang misalnya manang arang masang dan aja tanpa hulu nangaran kehandakan turun tadi sakhirnya long bahari itu bisa bahasa membacakan wa ayo sudah dekat pertemuan kasidahnya aja yang dibaca orang tuh masalah sudah dekat pertemuan antara yang mencintai dengan yang dicintai, antara yang merindukan dengan yang dirindukan. Kasidahnya ibu ulangan sama hadrah semua macam hilang rupanya ada dapat mencari kacamata hilang ujar lain ini pakai kacamata banyak dah daripada kacamata sama aja dia kacamata diunjuk begai kacamata plus apa ada pengantin pada luncak jam berapa apa jadi luncak tahu juga melihat jalan ini kenapa jadi kadang-kadang lupa apa pakai kacamata plus lain Allah itu bukti orang cinta Allah itu ketika kita hendak mati itu sanggunya Binando Allah nikah kasih nang lawas mana kita rindukan apabila kita ada mengaji ilmu masalah ini iya doa karena aku baraja cucuku nang ke-13 kan pertemuan cucu 12 sudah kira-kira pada kasih ini 12 kira-kira jadi kira-kira singgung kira-kira jadinya
tabarung ya sudah kata awal tanggal 13 lahir doakan dana aku panjang umur hendak aja lagi sini hendak mati sakit hati hendak mati lupa lawan Allah hendak mati takutan tertinggal terpisah lawan dunia sedang dunia bingung ke Allah dan ini yang menyebabkan kita illa dirah sejengkal aja lagi sekalinya ada di dalam perhatian syuhud batin kita sekalinya musuhnya Allah dunia itu yang ada di hati kita bukan Allahnya seumur hidup beribadah sekalinya nama fayasjudu alaihi kitab fayamalu bi'amali ahlin nar di akhir umur menggawi-gawian orang nang diponis masuk ke dalam neraka orang kadang ketujuh lawan ketentuan Allah itu dimurka Allah fayadkhuluha akhirnya masuk ke dalam neraka. Jadi mudah-mudahan kita umur masih diberi Tuhan kesempatan untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah dengan banyak mengenal Allah melewati nikmat-nikmatnya sehingga semakin kita mengenal nikmat-nikmatnya Allah semakin cinta kita kepada Allah sehingga ketika waktunya sampai kita ini dipanggil ke hadapan Allah yaitu untuk meninggal dunia saat itulah saat kita paling puncak mencintai Allah di dalam kerinduan sehingga orang kadang mencabut lagi jira itu lawan roh kita pada roh kita tancap keluar di mana ada sakit itu mudah-mudahan apa yang kita baca malam hari ini menjadi bekal kita untuk meraih ridhonya Allah di dalam puncak cinta di dalam kehidupan kita untuk dapat menjadi orang yang selamat di dunia dan di akhirat. Alhamdulillah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Muhammad ya karim Muhammad ya rahim Muhammad ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik wa la hawla wa la quwwata illa billah